Hola, me llamo Madison Fastigi. Soy de Warner Robins. Hoy es el viernes. Hoy es 3 de diciembre. Yo tengo 20 años. Yo tengo rubia. Yo soy alto. Yo estudio el inglés porque me gusta leer y hablar. Yo quiero ser profesora de inglés. Me gusta cocinar para comer. Me gusta cocinar para mi familia. Me gusta escuchar música, hacer ejercicio. Me gusta jugar juegos de video para estar calmado. Prefiero jugar juegos de video. Me gusta el otoño. Hace buen tiempo. Mi abuela es Diane Fastigi. Ella es Afanicia. Mi abuela 62. Ella es baja. Ella tiene rubio. Diane es pequeña. Mi madre es Natalie Fastigi. Ella es gerente. Mi madre 38. Ella es mediana. Ella tiene morena. Mi madre es hermosa. Mi madre y abuela vivir en Macon. Adiós.